အရှင်ဥပဂုတ္တ၊ အရှင်မြတ်၏ဂါထာပရိတ်တော်ကို နေ့စဉ်မပြတ်ရွတ်ဖတ်သရဇ္ဈာယ်ပွားများခြင်းအားဖြင့် ကိုယ်တွင်ကိုယ်ပနဓာနဝယ် ငြိမ့်တွယ်စေတတ်သော ဘေးအန္တရာယ်များကင်းရှင်းစေခြင်း၊ ရန်သူကိုမိမိကအောင်နိုင်ခြင်း၊ သူတော်ဘာတို့မိစ္ဆာဇီဝပညာဖြင့် ပြုစားသတ်ဖြတ်နှိပ်စက်တတ်သောပယောဂများ မိမိ၏ခန္ဓာကိုယ်သို့ မကျရောက်ခြင်းစသော အကျိုးတရားများကိုခံစားနိုင်ပါသည်။ Upagutto mahiddhiko sambudhena viññāgato, pariṃsu mārabalañca dammessati anāgate. Mamatīte patiṭṭhito mārena tunidhaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande idhāneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato va upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito dhīro mārena jinattaṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idhāneva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidatthitu asetato. Upagutto mahiddhiko sambudhena viññāgato, pariṃsu mārabalañca dammessati anāgate. Mamatīte patiṭṭhito mārena tunidhaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande idhāneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato va upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito dhīro mārena jinattaṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idhāneva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidatthitu asetato. Upagutto mahiddhiko sambudhena viññāgato, pariṃsu mārabalañca dammessati anāgate. Mamatīte patiṭṭhito mārena tunidhaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande idhāneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato va upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito dhīro mārena jinattaṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idhāneva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidatthitu asetato. Upagutto mahiddhiko sambudhena viññāgato, pariṃsu mārabalañca dammessati anāgate. Mamatīte patiṭṭhito mārena tunidhaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande idhāneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato va upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito dhīro mārena jinattaṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idhāneva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidatthitu asetato. Upagutto mahiddhiko sambudhena viññāgato, pariṃsu mārabalañca dammessati anāgate. Mamatīte patiṭṭhito mārena tunidhaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande idhāneva. Upaguttaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito dhīro mānena jinapañjaramajjhamhi, katvā ca sabbe antarāyā vinassantu, idameva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ satthaṃ vigacchanti atītato, upagutto mahiddhiko sambudhena viññāgato. Baliñca mārabaliñca damessati anāgate, mamatīte patiṭṭhito mārena suniddhaṃ katvā, antarāyā vinassantu, ahaṃ vandे idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito dhīro mānena jinapañjaramajjhamhi, katvā ca sabbe antarāyā vinassantu, idameva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ satthaṃ vigacchanti atītato, upagutto mahiddhiko sambudhena viññāgato. Baliñca mārabaliñca damessati anāgate, mamatīte patiṭṭhito mārena suniddhaṃ katvā, antarāyā vinassantu, ahaṃ vandे idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito dhīro mānena jinapañjaramajjhamhi, katvā ca sabbe antarāyā vinassantu, idameva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ satthaṃ vigacchanti atītato, upagutto mahiddhiko sambudhena viññāgato. Baliñca mārabaliñca damessati anāgate, mamatīte patiṭṭhito mārena suniddhaṃ katvā, antarāyā vinassantu, ahaṃ vandे idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito dhīro mānena jinapañjaramajjhamhi, katvā ca sabbe antarāyā vinassantu, idameva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ satthaṃ vigacchanti atītato, upagutto mahiddhiko sambudhena viññāgato. Baliñca mārabaliñca damessati anāgate, mamatīte patiṭṭhito mārena suniddhaṃ katvā, antarāyā vinassantu, ahaṃ vandे idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito dhīro mānena jinapañjaramajjhamhi, katvā ca sabbe antarāyā vinassantu, idameva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ satthaṃ vigacchanti atītato, upagutto mahiddhiko sambudhena viññāgato. Baliñca mārabaliñca damessati anāgate, mamatīte patiṭṭhito mārena suniddhaṃ katvā, antarāyā vinassantu, ahaṃ vandे idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokārogavirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito thīro mānena jinapañjaramajjhamhi gatvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idameva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vigacchantu atītato. Upagutto mahiddhiko sambudhena viññāgato, parivucca mārabalañca dhammessati anāgate. Mamatīte patiṭṭhito mārena tunidhaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vandे idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokārogavirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito thīro mānena jinapañjaramajjhamhi gatvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idameva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vigacchantu atītato. Upagutto mahiddhiko sambudhena viññāgato, parivucca mārabalañca dhammessati anāgate. Mamatīte patiṭṭhito mārena tunidhaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vandे idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokārogavirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito thīro mānena jinapañjaramajjhamhi gatvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idameva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vigacchantu atītato. Upagutto mahiddhiko sambudhena viññāgato, parivucca mārabalañca dhammessati anāgate. Mamatīte patiṭṭhito mārena tunidhaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vandे idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokārogavirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito thīro mānena jinapañjaramajjhamhi gatvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idameva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vigacchantu atītato. Upagutto mahiddhiko sambudhena viññāgato, parivucca mārabalañca dhammessati anāgate. Mamatīte patiṭṭhito mārena tunidhaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vandे idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokārogavirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito thīro mānena jinapañjaramajjhamhi gatvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idameva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vigacchantu atītato. Upagutto mahiddhiko sambudhena viññāgato, parivucca mārabalañca dhammessati anāgate. Mamatīte patiṭṭhito mārena tunidhaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vandे idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito thīro mānena jinapañjaramajjhamhi gatvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idameva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vigacchantu atītato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, parivucca mārabalañca dammessati anāgate. Mamatīte patiṭṭhito mārena sunidhaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vandे idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito thīro mānena jinapañjaramajjhamhi gatvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idameva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vigacchantu atītato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, parivucca mārabalañca dammessati anāgate. Mamatīte patiṭṭhito mārena sunidhaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vandे idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito thīro mānena jinapañjaramajjhamhi gatvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idameva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vigacchantu atītato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, parivucca mārabalañca dammessati anāgate. Mamatīte patiṭṭhito mārena sunidhaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vandे idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito thīro mānena jinapañjaramajjhamhi gatvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idameva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vigacchantu atītato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, parivucca mārabalañca dammessati anāgate. Mamatīte patiṭṭhito mārena sunidhaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vandे idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito thīro mānena jinapañjaramajjhamhi gatvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idameva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vigacchantu atītato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, parivucca mārabalañca dammessati anāgate. Mamatīte patiṭṭhito mārena sunidhaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vandे idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito dhīro mānena jinattaṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idameva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidatthitu atītato. Upagutto mahiddhiko sambudhena viññāgato, parivucca mārapālassa dhammessati anāgate. Mamatīte patiṭṭhito mārena tunidhaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vandे idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito dhīro mānena jinattaṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idameva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidatthitu atītato. Upagutto mahiddhiko sambudhena viññāgato, parivucca mārapālassa dhammessati anāgate. Mamatīte patiṭṭhito mārena tunidhaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vandे idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito dhīro mānena jinattaṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idameva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidatthitu atītato. Upagutto mahiddhiko sambudhena viññāgato, parivucca mārapālassa dhammessati anāgate. Mamatīte patiṭṭhito mārena tunidhaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vandे idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito dhīro mānena jinattaṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idameva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidatthitu atītato. Upagutto mahiddhiko sambudhena viññāgato, parivucca mārapālassa dhammessati anāgate. Mamatīte patiṭṭhito mārena tunidhaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vandे idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito dhīro mānena jinattaṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idameva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidatthitu atītato. Upagutto mahiddhiko sambudhena viññāgato, parivucca mārapālassa dhammessati anāgate. Mamatīte patiṭṭhito mārena tunidhaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vandे idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokārogavirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Dhārito dhīro mānena jinapañjaṃ katvā ca sabbe, antarā